Awe mi no a bin pa konta bo algu nobo òf algu diferente. Sí, pero sí mi a bin pa ilustrá ocho aña di abandono, ocho aña di negligensia di e gobièrnu anterior. Pero awe nos ta wak ku nan ke saka probecho polítiko di e situashon aktual di refineria. No solamente nan a neglishá e instalashonnan, pero tambe nan a laga e operador bai sin ku el a laga plaka atras pa desmantelashon i hasi limpiesa di e tereno. Pero esei ta bai kaba awor. Nos di frakshon di avp a perkurá pa pasa un moshon unda ta urgi gobièrnu pa hasi desmantelashon. Na mesun momento tambe a urgi gobièrnu pa hasi un traha un komishon ku ta bai evaluá e oportunidatnan ku òrdu krea basá riba e akontesimiento despues di tres di yanüari. Nos ta bai monitor ku gobièrnu kumpli ku e deseo di pueblo i tambe ku e área aki haña un bida nobo.